Juju patturu turu. Ta mui ecche ekkan mor bektigoto upolobdhi, mor khudro gyanottun, siyen ekka record gorong, siyen olode enikke. Ama Chittagong Hill Tracts-ot hittei andolon guri no uder, hittei andolon sopol no or, kimba dirgho grihojuddho, civil war, bhatritto songhat hittei bondo no or, ba ei dirghobhabe bhatritto songhat grihojuddhoan hittei choloman, ba amattun hittei somadan nei, hono solution hittei ami bar guri no parir. Mui jen togen isuk pelung mo khudro gene, iyen olode ama Parbotto Chottogramo somossyagan olode rajnoitik motobad, ek, ditiyoto ohonkar, ego, tritiyoto olode ei dar nei, tolowar nei, Nidiram Sordar. Ei tinen karone ama Chittagong Hill Tracts-an ami hojobrolo amar ostitto songkotot pocche bili mone gorong mui. Prothomoto PCJSS, Parbotto Chottogram Jonosonghoti Somiti, ar tar netrittedin ikko neta ba neta kormigun, bishes guri Sontu Larma. Te tar motobattan olode, tar adorsogan olode ei ola bilei niti. Ekkan jagat ikko judi ola bilei thele, ikko ola bileiye aro alada ikko ola bilei te honodin siyen grohon no gore. Judi ola bilei so judi onde oi, ikko iya Sorma bileiyottun, se ola bileibo sigun bana no mare. Ola bilei sogun ekkore hai di. Te to onyo ikko ola bilei thok mo rajyot, mo elakat, te honodin no sai. Te Sontu Larma ar tar netrittedin JSS-or nitibo olode thik se babotte. Tara rajnitik motodorshoan olode sedokke. Bile ami hoide oi rajnitik dorshon bolte gonotantrik, socialist, somajtantrik, danponthi, bamponthi, communism ittadi ittadi bagara bagara manjor rajnitik motodorsho thai, motobad thai. Te Nona Haji Sontu Larma ar tar netrittedin JSS-or motobad olode ola bilei niti. Bana tara thebakke, bana tara raja thebakke, tara netritto thebakke, je bad bagi je odo sat. Hi dejor dej dol soluk no soluk, manjor odhikar padok no padok, ba hi obo hi no obo, poristiti hudu jar, ostitto songkotot porer, ba hi nang hoide aggression soler, ami beboharito or, seni Sontu Larma loi hissu, Sontu Larmar ar tar netrittedin JSS-or hissu farak no pore. Tara bana tara khomotat thele oye, tara sotik gurine thana ebong jonogone sini mani nejedak. Siyen olode ei Sontu Larmar ebong tar netrittedin JSS-or rajnitik motobad. Te ditiyo opor dike olode ei iyer UPDF. Bad bagigun do un sigun mui netrittor moddhe gono no gorong. Te ditiyo rajnitik dol ba biplobi dol UPDF. Te UPDF-or motobattan olode ei somajtantrik motobad, danponthi motobad. Tara oi jidukko communism country-r neta agon, jemon bele Lenin, Mao Zedong, Karl Marx, tarpore Fidel Castro, hen ten manuchunor niti adorsho, sigunor boi purinei tara sittun onupranito. Ebong tara motadorsho loi tara ei andolon rajniti salei jebar chesta goron. Tobe iyen sikar gorongor, UPDF-or netagunor ei motobattan mui bhulo no dorong. Mui sei danponthi, bamponthi, socialist, communist, somajtantrik, ei sei Karl Marx-o motobatto mui birod no gorong. Siyen ekkale sangadik thik elo ebong siyen khub rastriyobad, jatiyota, rastriyobad hombe, rastriyobad, tarpore ei somantantrik rajnitik motobad, mane equality soman motobad hombe ai. Te siyenotte mui birodita no gorong. Te kintu sei rajnitik motobattan ei muhutte ama Chittagong Hill Tracts-ot ba adunik somajot siyen projujjo noi. Ek, ditiyo projujjo no onar karon olode bhougolik obosthan ebong prekkapot. Hittei mui hong se jinissan. Je somosto ei je danponthi, bamponthi, bile somajtantrik, communism, je rajnitik motobattan udi ecche pittimit. Orthat UPDF-o netagune je motobattan tara chorcha goron, je motobattan loi tara Parbotto Chottogramor rajnitik andolonan ba prekkapottan ba lorai songraman porichalona guribar san, sei motobattan olode ei binno. Hitte binno hongor? Je motobattan, je communism motobattan udi ecchede olode ekkan sadin sorkaror sason bebosta poriborton guribatte. Rajnitik motadorshogan change guribatte. Rajniti ortho olode somaj bebosta, ei somaj bebosta porichalona poddoti, senore hoide rajniti. Te Lenine je andolonan gocche, Karl Marx-e je theory bo bar gocche, ba Mao Zedong-e kimba Ho Chi Minh ba Fidel Castro, tara honodin ekkan dejoi onyo jati loi tara juddo no goron. Even Mao Zedong-eyo Chinor je juddo oye, ba Russia-t je Lenine juddo gocche, ba Fidel Castro je Cuba-t je juddo gocche, Ho Chi Minh-e je Vietnam-ot juddo gocche, siyen tara onyo rastro loi juddo no goron. Tara dejo bidire tara rajnitik sason bebostagan poriborton gocchonde. Tara hono sasok gosti loi thik oi juddo gojjon, hintu sen tar obbontorin sorkaror policy, sara sadin bhukhontot. Russia honodin onyo dejoi, onyo dejottun juddo gurinei sadinota no pai. Kimba hinang hoide ei je Mao Zedong-e hono onyo dejoi juddo gurinei te sadinota orjon no gore. Te olode ekkan sadin bhukhondot, Russia-o sedokke, Chine-o sedokke, Cuba-do sedokke, tara olode same juddo gurinei, ekkan policy loi juddo gurinei tara nijosso je communism theory bo tara siyen establish gocchonde. Se biplob gocchonde. Sendikke rajniti gocchonde tara. Sendikke revolution biplob gocchonde tara. Ta ama Hill Tracts-o poristiti iyen sompurno bhinno. Hitte bhinno? Ama Hill Tracts-o poristiti iyen olode rajnitir ba amar je prekkapottar lorai songraman olode amar onyo jati loi juddo gorana. Ekko onyo alada sorkar loi juddo gorana. Amar sotontrotagan rokka pebatte. Rajnitik motadorshotte noi. Ama Chittagong Hill Tracts-o lorai songraman rajnitik motadorshotte noi, sason bebostatte noi. Ami tarattun alada obatte. Ami Bangalundoi sompurno alada. Tara Musulman, ami Buddhist. Ami Hindu, ami Christian. Ami Muslim noi. Ami sengera loi no mili. Amar haddo boddo alada, sanskriti, bhasha, okkor hissu no mili amar Bangalundoi. Amattun lagette ekkan alada sason bebosta. Amattun lagette tarattun sadinota pana. Amar lagette nijosso sotontrota rokka gorana. Rajnitik motadorsho nai. Amar Bangladesh sorkar loi rajnitik motadorsor hono pattokko nei. Hono birodhi nei. Amar birodhi de amar ostitto songkotte. Amar somossa de amar ostitto songkot, amar sotontrota, amar bhasha, okkor, sanskriti, khaddo obbhas. Ebong amar purbo purujor bhumi rokka gorana, amar nijosso identity, amar je ostitto, sinore rokka gorana. Iyen olode amar Chittagong Hill Tracts-or policy. Ta amar policy, sorry, policy hotte iyen olo amar lokko uddesho, amar lorai songramor uddesho lokko. Te senotte amar Hill Tracts-ot je lorai songramanot je communism, danponthi, bamponthi, communist, hi nang hoide ei je Lenin, Mao Zedong, Fidel Castro, tarar ideology, motadorsho, tarar motobad amar kono jai ase no jai. Sini sekkene chorcha guribong, jokkene ami amar rajyogan ami separate oi paribong, amar rajyogan ami Bangladesh sorkarottun ami loi paribong, amar sason bebostagan ami jokken loi paribong, sekkene sei communism, democracy, gonotontro, danponthi, bamponthi, Leninbad, hi nang hoide Mao Zedongbad, ami sekkene te protistito guri paribonge. Amar ei muhutte andolonan olode amar sasok gosti loi soda lorai gorana, juddo gorana. Tar loi tara porajito gurinei kimba Bangladesh sorkarore maninei tara hi nang hoide tar loi ba compromise gurinei, somjota gurinei ba je hono ekkan kichu gurinei amar ei, amar je odhikar, amar je ostitto songkotor je aggression age, siyen bondo gorana. Iyen olode amar rajnitik odhikar. Iye rajnitik kormosuchi ba lorai songramor uddesho lokko. Ta amar Chittagong Hill Tracts-ot sei ijebe na hi nang hoide Sontu Larma tar netrittodin JSS-e andolon gorer, lorai songram gorer, na UPDF-e lorai songram gorette. Boleyo noi. UPDF-e yo agede te sei communism, Lenin, Karl Marx, Mao Zedong motadorsho loi. Tara agonde, tara sei motobattan hi nang hoide establish guribatte. UPDF-e yo sei otte mui mone no gorong te odhikar otte andolon gore. Karon tara sodoi puri ana, tara motadorshogan sene hoide. Te sutorang amar je Chittagong Hill Tracts-ot obar hoda, siyen olode soja suji Hono motadorsho, totadorsho uddesho noi. Jiyen iye dorkar oi, jiyen dorkar oi, jokke jiyen dorkar oi, Bangladesh sorkare porajito guribatte, convince guribatte, raji guribatte, siyen gorana usit te. Siyen obode amar lorai songram. Te aro ditiyo bisoyan jiyen hong mui, jiyen hi nang hoide je ama Chittagong Hill Tracts-ot andolon bimuk oi, siyen olode ei boyos bhittik ekkan iye age. Sorry, boyos bhittik, prothom boyos bhittik, ditiyoto olode hi nang hoide amar bujapara. Hindikke siyen, rajniti judo ar biplob judo. Ingrejidi politics ar revolution is a big difference. Rajniti olode somaj bebosta porichalona gorana, ekkan sadin bhukhondo ba ekko sadin somaj porichalona gorana, dole dale sajana, dhire aste sinte guri guri dol guri sajana, senore hoide politics ba rajniti. Kintu biplob sen noi. Biplob olode lorai gorana, druto gotite sen poriborton gorana. Biplob mane olode odhikar adai gorana, somaj bebosta porichalona noi. Te sot jodi rajnitigo jagat jodi tui biplob gorechchoi, ba biplobo jagat jodi tui hi nang hoide rajniti gorechchoi, rajniti jaganot jodi biplob gorechchoi, sekkene siyen puro joga khichuri oi jai. Chittagong Hill Tracts-or poristiti no thai, joga khichuri oyede. Amar senotte hissu no bujir ami hojoboro loyedi. Ditiyoto, boyos bhittik umile jiyen hoyong, ei manuj boyos onusare andolon ar rajniti depend gore. Probin moholune goronde rajniti, torun projonmogune goronde biplob. Hitte biplob hitte burogunor dara sombhob noi. Biplob burogune guri no paron. Hitte burogune sohonsil, geni, bodro, dhorjosil, sohonsil ar tiyegi noi. Jibon di no paron. Te biplobban olode ugrota, choncholota, meramiri, habahabi, maramari, jibon didi, meramiri jibon lona nejana. Druto gotite poriborton anana. Siyen ore, siyen ekmatro gabucchegune paronde. Te ama Chittagong Hill Tracts-odo biplob gottonde yo burogune, ei rajniti gottonde yo burogune. Gabucchegunor hono role nei Parbotto Chottogramot. Mane jegune netritto dhori agon, tara gabucchegunore patta no don. Gabucchegunore ei hoinei patta no don de, mane tumi abegi, tumi no bujo, tumi sohonsil noi, tumi dhorjosil noi, ei je nan hen ten ujuhat dinedi tara khomota dhuri agon. Hintu tara iyen no hon de, tara iyen buji no paron de, tara osoda khomota lobe, tara sen iye joggota no thanar karoneyo, lorai songramor joggota no thanar karoneyo, tara sen dhuri agon de, buddhiman sajinei. Indi je buddhiman sajinei tara netritto dhuri agon, indi samajik obokkoi, sanskritik obokkoi, ode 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 manuchun je projonmor por projonmo rajniti bimukh oi jeyon oide, tara sen hobor no pan, tara sen noyo degon. Amar netritto mohole noyo dege iyan. Iyen olode ama Parbotto Chottogramor bastobota. Jemon Sontu Larmayo te geni holai, Prosid Bikash Kisa geni holai. Te agede ecche 27 bojor dhuri UPDF-or sobhapoti onei, Robi Shankare sadharon sompadok, bad bagi netagun porichalok oi agon. Bekkun geni tara, sohonsil, dhorjosil, geni, pondit, mane torun projonmogunore ekkan guri ojuhat dinei tara dabi rageyon de tumi rokto sonchol, abegi, dhorjohin, choncholota tumi no bujo. Iyen honei oi tara netritto dhuri rageyon, torun projonmore dabi rageyon. Te andolon-o nw or, rajniti-o nw or. Ui andolono jagat rajniti, rajniti jagat andolon, ar iye, hi nang hoide, jiyot amar lorai songram ba ekkan hi nang hoide meramiri jaganot tara gottonde motadorssobad rajniti, mane motadorsho establish gorana. Prosid Bikash Kisa, Sontu Larma ba kimba jidukkun neta kormi agon, tarattun andolonor seye, odhikar adai guribar seye tara motadorsho je, jen tara sikkon, jen tara boi pocchon, jen tara madat dugeyon, siyen doi solana, siyen establish gorana somajot. Ei siyannot tara atke puri agon. Bujcho ni? Iyen olode Parbotto Chottogramor somossa. Iyen olode mui hobor no pang, hoito mui golti oi parong, mor bhul oi pare, but iyen mor bektigoto upolobdhi je amar Parbotto Chottogramor somossagan hi or ba hitte enikke age, iyen mui enik guri bujonge. To bekkunore juju, patturu turu, dhonnobad.